ก็รอความพร้อมสักครู่หนึ่ง เหมือนอาตมาได้กล่าวไว้สักครู่ว่า Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. อาราธนาศีลพร้อมๆ กันครับ Mayaṃ bhante pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato sambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi.